Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. India gi Sranan wan heri ipi dresi. Yuni di psa de di presidenti Droupadi Murmu ben de na Sranan, a ben pramisi taki a bo gi. Munde di psa de dan presidenti Chandrikapersad Santokhi teki den dresi disi simbolia fasi gi a folku fu Sranan. Den heri ipi dresi di Sranan kisi sa sorgu taki syatu fu dresi no sa de moro wan langa pisten. Owktu ini a konten wan dresi fabriki sa kon dya na Sranan. Nickerie na wan fu den distrikti fu Sranan pe moro furu sma nanga sukru siki de leki iniwan tra presi ini Sranan. Ayurveda na wan fu den sani di kan sorgu taki yu no kisi sukru siki. So misi Amerika Amrut e taki, di na ondro ambrabasi fu a stuurgroep di den e kari Ontwikkeling Traditionele Integratieve Medische Systemen en Industrieel TIMSI. A misi disi hori wan pristeri fu sori o bun Ayurveda de, èn presidenti Chandrikapersad Santokhi ben sidon yere a info disi tu. Wi Mama Banyi a weekend di psa de orga wan financiële educatie mini-beurs. Dati na wan beurs pe den e gi sma info fu sabi sani fu moni, ma owktu fa fu kobroiki yu moni a tapu wan koni fasi. A beurs disi hori na UNASAT. A marki fu a beurs disi na fu meki a libimakandra sabi moro fu moni tori, meki nanga a sabi dati den kan yepi Sranan ekonomia fu gro. A governor fu Mama Banyi, Maurits Roemer, opo a beurs disi. Orga di abi fu du nanga moni tori, skoro, owktu grupu di e representi a libimakandra teki prati na a beurs disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.